pen alangli helo. Lapen tong tino alohi ma. Doi dunrin saise lo latum aphan. Lasi latum aphan ke kaperem nangpo lake. Kopilo te latum laso a Karbi atum aphan otlingsi, arisim ason otlingsi itum aphan nangkapisung akam klemthu bompo. Lapen BJP Congress laheihui ke lake arisim chotlo, ilitum aphan nangpivirji aphan. Pechero tu sini akhai J I Kathar lo, itum APHLC lo, Karbi arat aphan chelang thangji abang pusi neli BJP nangdunlo. Pen langoi, neli itum nangkedun anu kan mudo. Kita longle, chingki longle, chethan longle. Rat aphan keduk kelang aphan kechingki ke, keplang atum, alak alak kevan atum. Vorek ake, akereng kereng, vohar akereng kereng. Okhi akereng kereng, van pusi chingki chot. Nang pen ne kopilo, itum vote kepidun chalo. Nang Hongkram, Hongkram lapen Hongkram PS along APHLC atum majaning dai mek kapadokon program thak nangli thek. Pini nelitum dak mass joining program dolo, BJP pen loksi don 57 BJP pen loksi nangdunlo, lapen a leader, top leader ilitum member Terang, alangli ta MP ahem adung chedap alangli right hand man lo aphrang ke. Seta BJP atum alanglitum aphan lang thekthedetlo. Ya, ajakong chepavedetlo latum. Lang thekthedet, lang kelangji ta chininedetlo, lapulo yo. Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan ke. Lasi alangli ex chairman thulang aphrang ke. LAMPS along. Lasi alanglitum pen ba don 57 pini BJP pen loksi nangdunlo. Lapen monit kachetong thu ke bang 500 bak ke doji bodi. Bang 500, bang suri. Ne ta pini kachetong, bang suri suri hini bak doji, monit chetong pini dak. Lapen dak kadokave ta chinilaplo, je BJP thu ke lake Inglong arat atum aphan ke akeme thu ke klem thekthelo pu abang ke Inglong arat atum chini pemelo. Athema halatum konat penlo BJP kacheplang. La neli kaita ningjever titilo. BJP kacheplang ke RSS pen. RSS kacheplang ke Manusmriti pen. Manusmriti along ketok ke itum tribal nangke akengpak pensi nangkechon pusi ketok. An me itum aphan ke kaiketa gulam pusi nangpu ke halatum aphan. Ilitum aphan ke haladak ketok akitap along ta. Lasi ilitum aphan ke nanglanglelo lake theklorlo. La apotsi la BJP atum along lapen Congress atum along asonson ke Karbi lapen Inglong arat atum an ke non abatai ke vote ke pipedetpo. La thu ke theklor alam lo. Power. Nangtum media atum aphan neli kardom chipilo, nangtum karju apot. Neli Horsing Bey aphan ningje thethepo alam kali. BJP atum abang klemtap klemphru mane khei aphan kanghon ave thang ave, ilongri longpat kekon ta chelangthe, keduk keboi aphan chelangthe pu. Laso ajoine pensi matha-etlo neli, Congress he lake ne ta put avelo he. Pen BJP atum ke Himanta Biswa Sarma army pen ak mati. Himanta Biswa Sarma pima kaningje. Halaso ajoine, halaso alamsi klempo. Anke itum aphan ke non chetheklonglo kane non keduk keboi atumsi koiruilo. Mo pen JI sir ta ningjelo. Ho nangde chongda dampo kithi atum kejang atum dopiklo. Laso thasi lo kethekthe osomar rally latum ta. Ta non de isi alam non pudam nang pute chinso meme. Horansing Bey lam ningje ungtung ta he. Seta Himanta Biswa Sarma pen ala, na Tuliram ma hedi. Lam pani longle. Non Amarsing Tisso ke phopikji lake. La lam ni thekthe thekthap pen hedi. Latum ke pamasi la ningkan pho ke lake rest lo. To ante nangli pi, nangli abang ke BJP arat chari asong pen.